Абон Уӕрӕсейы у мысӕн ӕмӕ хъыггӕнӕн бон. 1945 азы дыууын дыккӕгӕм июны немыцаг ӕфсӕдтӕ ӕрбабырстой Советон Цӕдисмӕ. 77 азы размӕ райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Йӕ цӕхӕры фӕмард дыууын авд милуан адӕймаджы. Сӕ номыл абон Уӕрӕсейы ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕуынц мысӕн мадзӕлттӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст цыртдзӕвӕнты цурмӕ адӕм хӕссынц дидинджытӕ, судзынц цырӕгътӕ. Номарӕн акцийы абон архайдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг, хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, министрадты ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Цӕгат Ирыстонӕй Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ ацыд 90 адӕймаджы. Се рдӕг сӕ фыдыуӕзӕгыл нал сӕмбӕлдысты. Цӕгат Ирыстоны 79 хӕстонӕн лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном, дыууадӕсӕй та систы Намысы ордены ӕххӕст кавалертӕ. Уыдон рохуаты хъуамӕ ма уой. Уыдон ном кӕддӕриддӕр хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ нӕ кӕстӕрты ахӕм хъомылад нӕм хъуамӕ уа, цӕмӕй йӕ уыдон зоной ӕмӕ зоной сӕ хистӕртӕй. Уый тыххӕй ма ахӕм аргъ бафыстам, ӕмӕ кӕмӕндӕр афтӕ бар радтам, ома нын зӕгъа, сымах нӕ уыдыстут уӕлахиз, мӕнӕ мах раджы суӕлахиз сты. Мах бузныг стӕм се ппӕтӕн дӕр.